Hello guys, no joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video wo ba bo live streaming wo khe tini khe chung kauma salai nai. Nrao thumbnail wo nai ye simai khna hing ye ang asa khe ou, ba title wo, video title wo nai ye pho no nrao simai khna hing ye ma choung ou. Tini le tma jama topic no tui ye kau sanai ba live streaming wo tma jama topic no tui ye nrao bai kauma salai nai abo rao no. Khe abo ni baoh panda wo nrao live streaming no raisamo nching yo kathaoh ya jora paisouh ri ye nai di, abo ha sing khe nrao kaham khe ye mchimai nai. Tini yo bo video no nrao thumbnail naimo bai, akhe title naimo bai, bo asuh chouh wo nai ye mchimo bai khe ye nrao negative ta choung di. Video no paisouh ri ye nai di, abo ha sing khe se kaham khe ye nrao kaham hamya pho kaham khe ye mchimai nai. Taoh nrao baha brouh choungpai ye tong khna, chini Sir Ranjit Debbarma ni sapa nai ye nuhmo bai ba bini topic no tui ye live streaming khe yagmo ba, mungha suh le taoh nrao baha brouh le negative choungpai ye tong khna. Himba nrao choungmo bai tini ni live streaming ni topic choungha juda ong nai. Abo ni baoh panda wo khe ye nrao joto je nai ye tongnai rao paisouh ri ye nai naima video no choung di, abo ong khe nrao kaham khe mchimai nai. Khe tini yo je ang bo live streaming wo sa ni mchumo khe bo khe chini MLA Ranjit Debbarma, ba chini sir MLA Ranjit Debbarma, bini background ba bini mklau ni kautma. Bung le laiphaimo sal rao wo le tma tma rao so khesa biphi ye phai ha la. Dopha ni baoh panda wo tma tma samung rao so khe biphi ha. Abo rao no pho chung sisa le sithai tongphi ou, ba sini pho no nang ou. Hing khe nrao baha brouh le si ou, ang nrao no si ya hingmo ni kau ya, nrao je student kaham ba lekha pora ni brouh rao le nrao kaham khe ye no bini background rao no pho sinai hing ye ang ma choung ou. Khe arpho tini yo ang pho bini background no sanai, bini background, bini mklau ni kautma rao no tui ye sa di hing ye, asuh bini kautma no tui ye ang simo rungmo le ongja ya. Himba arpho Google research ni deing yo, je ang Google wo research khe ye malaimo ni deing yo, malaimo suh ni jora wo bini background rao no tini yo ang nrao no sa ye khnari nai, live pho no nrao no ang naikhouh ye, kaham khe naikhouh ye no bini background rao no, je Google record wo tongmo ba Google wo je record ongmo bini mmung wo tui ye, bini mmung bai yo tma tma soi yagmo tong, abo rao no tui ye se tini ang nrao no sa ye khnari nai. Boro nrao maha pho negative ta choung di, video naisouh ya kho ni skang wo be positive ong ye nrao video no naisouh ni choung di. Hing khe, ang asa khe yo nrao khorang rao kaham khe khna khna ye ba srai srai khnamai khna ye. Okay. Naisleh thanng ha, ro chini Bru ni saka wo. Okay, are kau ya, ang nrao joto no request khe ou, gurpai gurpai Bru Bru, tini boro wo totally ta sa di. Tini yo ta salai khora di, tini ni topic no skang chira di, tma jama kau salai nai, tma jama nrao bai kau sa ni choung tong. Boro wo saphi laimo no ma comments ta khe lai di, nrao khna ye tong di tma sa. Hing khe taoh wo sisa ang jang aini laptop wo sa manai nai. Mami hing khe houhgra rao ni background ba nai ya khe ang pho samai ya. Sisouhmo bung ya khe, je research khe ye maimo deing yo se tini yo nrao bai ang salai nai, bini no tui ye chini sir MLA Ranjit bung no tui ye kautma siyagmo rao bangma no tong ou. Chung bung no keha dopha ni fighter, baithang ni baoh ye fighter ongsa ye phainai, baithang ni baoh ye yapri sesa ye phainai brouh rao hing ye pho chung bung no samai ou. Khe bung maha ya, tre pho no bung dei bung dei samung tangsa ye phainai, lai phainai sal rao bangma dopha ni khe bkha sa ye, bahcha ye samung tang ye phainai rao. Abo deima rao ni kautma se tini yo salai naima khe. Khe abo ni baoh panda wo taoh wo chung taoh sisa brouh de bang no naising naigra khe hamnai ye ma choung ou. Khe tini lai sisa live phaimo ang baluh ye thanng ha, khe abo ni baoh panda wo poila wo nrao je thu ya khoro bai khe se tini le chung salai nai, baha brouh le nrao thupai ye thanng khna. Khe phai di taoh wo chung salai na. Chini Sir Ranjit Debbarma no tui ye nrao le tma tma jora simo tong, nrao no bu keha question, nrao no bu keha kau sung ni mchu ou. Chini Sir Ranjit Debbarma le ma bung le just normally je MLA khe MLA ksung de, mara khe bini uklau wo le bung le skang skang wo le tma ongsa biphi ye phai, akhe bung le tma jora wo samung tang biphi ye phai. Abo rao no le nrao le abo rao no tui ye le bsa jora wo simo tongphi. Nrao ni simo tong ha sing khe nrao no most welcome. nrao ni idea share khe naima, nrao ni opinion share khe naima baoh panda wo khe ye, nrao joto no comments box wo free live chat nrao no ri ye tong ou, nrao live chat ni khe siri mai nai. Hing khe, tini ang samchu wo le taoh nrao baha le choungpai tong khna, taoh wo, chini MLA Sir Ranjit Debbarma no tui ye bangma controversy pho no ong ha, onglai ye tong ou. Bo no hamya sanai pho tong ou, kaham sanai pho tong ou, abo dei khe ye social media wo viral onglai ye tong ou. Khe bo ni bsing yo taoh wo ang bini mmung no la ye topic khemo le ang no pho bung no saphi uan do hing ye taoh wo nrao baha bo le choungpai tong nai. Hing khe tini yo le bung no saphi ni hing ye, bung no kuloh naima ni, bung no kau hamya sa naima ni, bung no saohka tongmo kau sa naima ni baoh panda wo live streaming wo ang sa ni phai ya. Tini yo khe chini Sir Ranjit Debbarma ni background sisa chung silai na. Bung le sbo phi, akhe buktui yo ni phi, akhe bung le tma, present no le tma samung tangphi ye tong, akhe lai phaimo sal wo le tma tma samung wo tuiphang ye tang ni phi phai ha. Abo rao no taoh chung sisa bara khe ye silai na. Bang asuh wo kau klauma khe ye no nrao tini le ksung kautma chari ye, kring kautma chari ye le sa le khnari ya, short short khe ye salai nai. Tre bini kau no tui ye ba brao ni samung tangmung rao ni kauma no tui ye simchu mi ha sing khe, chung buskang wo specially ba official video khe chung nailai na, video khra khe snam ye ang tui ni choung nai. Khe live streaming rao khe, net rao pho no asuh khathoi souhphai mai ya, wai wai disconnect phone thanng mai khe mung mi interest khe ye, kauma khnathaoma khe sasa phi ye tong pho, net rao disconnect tha sing khe kama khe khnasouhlai mai ya pho no ong phi ye thanng mai ou khe mon baoh panda wo. Nrao no ang kauma klau khe le sa khnari ya, short short khe sa khnari nai. Ok, khe phai di, taoh wo chung kau gbang sai man khe raisalai na. Nrao baha brouh le Sir Ranjit Debbarma no MLA mungha ye si khna, Tipra Motha ni MLA mungha hing ye, himba arpho. Boro bini reality, bini gboima no chung sa ye tha sing khe, bini uklau wo bangma kautma tong ou. Bung bsaoh wo bung juaing yaktouh phainang khe ong ye tong phuh ching yo pho samung kaham kaham tang ye phaimo rao, abo rao pho no chung tini yo sisa bara bara khe silai nai. Khe phai ye taoh chung raisalai na Ranjit, chini MLA Mister Ranjit Debbarma, bung le sbo phi, akhe taoh wo so so le bung le tma samung tang phi tong. Abo rao no taoh chung salai na. Hing khe, as per the Google research, je Google wo research khe ang maimo dei yo se tini yo nrao no ang sa ye khna nai, personal ang maha pho sisoingmo kroi bini kau no tui ye. Je Google wo record tongmo, Google wo research khe maimo, abo ruh wo se tini ang nrao no kauma sa ye khnari nai. Hing khe chung joto si ou, currently taoh wo je present no bung samung tang ye tongmo le chung si ou, bung keha member of the Tripura Legislative Assembly ni keha member ong ye ba MLA ong ye, bung taoh wo Tipra Motha Party ni ong ye keha MLA seat wo achouh ye bung taoh wo samung tang ye tong ou, chini Sir Ranjit Debbarma khe. Bo khe taoh wo bini present, taoh wo bung samung tang ye tong ou, bo le nrao joto pho no si nai. Hing khe abo ni khuiphi ye bini biodata rao no pho sisa silai phigra na. Bini personal details tong phi ha. Bini personal details rao no pho taoh chung sisa silai na. Bang se siphi mai ya pho sasa. Chini Sir Ranjit Debbarma khe bung khe buktui yo ni, akhe buktui constituency ni thing yo bahcha ye, akhe bung achaimo sal rao le brephuh wo, abo rao no pho no chung silai nai. Hing khe poila wo, nrao no ang siri ni mchu ou. Chini Sir Ranjit Debbarma, bung khe brephuh wo achai. Akhe bini borsi rao le taoh le bung le bsa ni brouh ongphi ha. Abo rao no pho taoh wo chung sisa silai na. Khe chini Sir Ranjit Debbarma achaimo khe bung khe 1964. 1964 borsi ni thing yo se bung achai ja ou. Bung achaimo para khe Yachaorai para, West Tripura wo se achai ou, West Tripura district, India ni bsing yo Yachaorai para, boro se bung khe achai ou 1964 wo. Hing khe taoh wo ni jora wo bini borsi le bsa kaphi ya hing khe, tini ni sal no, tini ni borsi no chung nai ya sing khe, taoh wo khe 2024 ba 2024 borsi saisi noi kholpheh broima borsi ka ye tong ha. Hing khe 1964 wo se borsi 900 borsi 64. Barsuh wo se bung achai ye tini borsi saisi noi kholpheh broima ni jora wo chung tuke ye sa ye tha sing khe ba 1964 ni ching yo 2024 ni jora wo bini borsi no chung tuke ye nai ha sing khe ba calculate khe ye nai ha sing khe, tini ni jora wo khe bini borsi khe borsi 60 ni keha brouh se, borsi 60 borsi ni keha brouh se taoh wo chini sir MLA Ranjit Debbarma khe. Khe bini borsi khe ha taoh wo khe borsi 60. Hing khe abo dei khe ye bung achaimo para rao pho no sapai khnari ha. Khe taoh wo pho no, taoh wo present wo pho no bung aro bini para, para wo no tong kho, aro no tong ou taoh wo pho. Hing khe Yachaohrai Bazar ni keha Sumli Valley yagnaima aro wo tong ou, Sumli Valley, Yachaohrai Bazar, taoh wo khe aro bazar mkho wo ong khna bini para so, aro wo tong ou, khe West Tripura district, tai bo je sapai khna rimo. Hing khe political party le tma no tangphi tong khe abo chung joto si ou. Taoh present no khe Tipra Motha ba BJP pho no hingmai ha. Tipra Motha bai BJP le taoh le pal onglai thanngmo ba. Khe arphuh no specially Tipra Motha party ni ong ye. Hing khe je bini maimo bung khe Buktima constituency ni thing yo bahcha ye plái ongphi ye bung le MLA maiphi hing khe abo khe Ramchandraghat constituency ni thing yo se bahcha ou chini Saranjit Debbarma bung khe. Hing khe bung office wo achouhmo khe chung joto si ou 2023 ni thing yo se, bo lai thanngnai borsi ni thing yo se, Tipra Motha rao pho sisa yakma rao phai ye, brao thing thing yo pho no MLA rao tong tha khe, 2023 lai thanngnai borsi ni thing yo no Saranjit Debbarma pho MLA ong ou. Hing khe borao khe ong ha sisa bini personal details. Hing khe bsa rao le khrouhsuh kaphi, abo pho simchunai tongpai phi nai. Bini le bsa rao le khrouhsuh so kaphi tong. Hing khe as per the Google record ba Google research ni dei yo je nai ye nuhmo chung boro wo soi yagmo khe, bini bsa le keha chouh se soi yagphi ou, bsa kau phi de ha, kau boi de ha le sipai ya pho, as per the Google record, je Google wo chung nai ye nuhmo ni dei yo sa ye khnari se, bini bsa le keha se boro record wo le tong ou. Khe bodei khe ye bini taoh wo present ni kaukma khe, hing khe taoh khe chung sisa mklau ni kauma no salai na. Mklau ni kauma wo le hahkhlai ye tha sing khe chini Saranjit Debbarma le sbo phi. Taoh wo chung abo no silai nai nang ye tong ou. Bung le sbo, ma samung ni, ma samung wo hingbi phi ha abo rao no. Hing khe political party ni bsing yo hah ya kho ni skang wo le, ba bung juaing yaktuh phainang khe ong ye tong phuh ni somoi yo le, arphuh wo le nougkha sala le bung pho jati ni khe ye ba saoh ni kom bara dopha no tuikhouh ni hing ye khakhla bu ye bini thui phai kasa ye tong phuh ni somoi yo le, bung pho chini baithang no tuikhouhnai, chini kom bara baithang no tuikhouhnai, kom bara baithang chini Tiprasa rao ham panda tuibi nai hing ye chung ye keha mthoh kha ye brao pho samung tangsa ye phainai rao se. Abo mthoh rao le tma phi hing khe, abo mthoh rao khe ATTF hing ye keha mthoh tong ou. Abo ATTF le tma, nrao joto sinai je sasu mklau ni kaukma ba chini Tripura ni history sinai rao le, khe ATTF ong ha sing khe, abo khe All Tripura Tiger Force se ATTF ni full form khe. Hing khe bo All Tripura Tiger Force le, bo le tma jama mthoh hing khe, bo le keha terrorist group ba terrorist mthoh blung brouh ong ha. Khe abo ni baoh panda wo chung sisa bara khe silai nai. Khe bung khe skang wo khe blung brouh se, chini Saranjit Debbarma khe. Boro blung brouh hing yagmo no chá yagnaima kroi, chung history rao pho sinai nang ou. ATTF ni full form All Tripura Tiger Force, bo se. Hing khe bo khe brephuh ni ching yo hing khe nrao, 11 July 1990. 11 July 1990, 1990. Bo borsi ni ching yo ATTF brao mthoh kha ye, blung brouh mthoh ha. Abo dei khe kha ye brao keha terrorist organization snam ye, dopha no tuikhouh ni ye samung tangsa ye phainai rao se. Bo chini ATTF rao khe. Hing khe ATTF ni pho taohsa mklau ni kaukma tongphi ou. ATTF le skang poila bahcha roi phuh wo le, arphuh wo le Tiger Force ong ya. Hing khe poila wo khe All Tripura Tribal Force hing ye se bahchalai phi ou. All Tripura Tribal Force, ATTF. Khe abo no yakgu wo 1991, 1991 bai 92 bo borsi ong nai. Bo ni somoi yo khe, arphuh wo khe abo no slái ye All Tripura Tiger, sorry, All Tripura Tribal Force ong tongmo no slái ye All Tripura Tiger Force hing ye brao mthoh mmung slái ye lam se. Hing khe bodei khe se chini Saranjit Debbarma song ni tangmung tuimung rao laiphaimo ni kaukma wo. Hing khe brao ni group wo ni kau no sa ye tha sing khe, boro wo chung si ou, TNV ni member, Khe abo dei khe ye brao ni, je brao ni group wo tongmo dormo rao no chung sa ye tha sing khe, abo khe, boro wo Christian bai Hindu dormo kenoi sei. Khe Christian bangther ongphi ou, arphuh brao ni saoh wo khe, ATTF ni saoh wo khe. Hing khe tre je tongnai rao khe, sorry, Christian ya, Hindu se. Hindu khe brao ni ATTF ni dol wo khe Hindu bang ou, khe tre je tongnai rao khe abo khe Christian ong ha, Christian bai Hindu dormo kenoi boro arphuh brao mthoh keha ni. Bodei khe ye brao samung tangsa ye phai ou. Khe boro samung tangsamo ni bsing yo, tang ye phaimo ni bsing yo, boro chung sa ye tha sing khe kaukma le bangma no phai nai. Khe mja se blung brouh rao ni samung le chung si ou. Blung brouh rao ni samung akhe samung kaham bo tongnai, hamya bo tongnai. Bkha kha samo hammo le, bkha nang ye brao ni ideology le abo le Tiprasa rao no hampanda ri naima, Tiprasa rao no tuikhouh naima ba India government bai phehlai ye se, India government no chayag ya khe ong ye se, mthoh kha bahcha ye, bo mthoh terrorist group khalai ye brao fight khe. Hing khe bodei khe ye ongsa ye phai ou, chini Sir Ranjit Debbarma ni laiphaimo kaukma rao wo chung sa ye tha sing khe. Khe abo ni yakgu wo khe tre bo kaukma tong ou, khe NLFT rao pho no achai ha, yakgu wo khe NLFT rao khe tre pho no bangma kaukma chung nai khe tha sing khe nai nuh. Arphuh tini ang boro wo abo kaukma rao no skrui ye sa ni hing ye tini yo boro ang samo ya. Sisa bini background kaukma rao no bara khe chung silai nai bo panda khe ye, nrao joto no ang sa ye khnari mi se. Boro wo bangma soi yagmo tong ou. Boro chung nai ye nuhmai ou. Khe bo bodei khe ye brao ATTF ni saoh rao wo blung brouh mthoh kha ye, sorkar no ha saing tong phuh wo, sorkar no demand khe tong phuh somoi rao le, brao le buktui buktui zaga rao wo tong ye, bodei khe ongpai phi tong, mthoh bahcha phi ye tong ha sing khe, brao ni camp hing phi sti, brao ni pasa rao khe Bangladesh wo se ma tongpai. Khe bodei khe ye brao ni headquarter rao khe ong ha Bangladesh ni Tarabon hing yagnaima zaga rao wo. Bo Tarabon Bangladesh ni bsing yo se. Khe aboro rao wo se brao pasa la ye camp kha ye brao ma tonglai ni pai ou. Sa ye tha sing khe kha le kha tong song ha se. Himba bodei khe ye tini yo ang bo kaukma no samchumo le, khe chini Sir Ranjit Debbarma pho bo brao ni je ATTF rao kaham ma tang khe ye brao tangsa ye phaimo khe, somoi bangma chini yo romsai no tangsa ye phai ou. 2017 ni jora wo ATTF rao ni mmung tongma ou, khe abo ni yakgu wo khe abo no ban khe aha sorkar bai totally. Taoh ni jora wo le kroi kha no tha, status taoh le pura ban no. Khe bodei khe chung simai ou. Khe salha le chini Sir Ranjit Debbarma pho no, bung pho, POW, prisoner of war ni keha leader, POW ni leader, POW leader khe ong ye, tuithei ye samung tang ye phainaiha se. Khe abo dei khe ye chung kaukma kcham rao no le sa tha sing khe gbang le gbangma no, are pho tini ang samchu ya. Asuh gbangma kau sanai jora pho no kroi, hing khe boro pore pore ye naikhouh naikhouh ye sa tongnai asing khe somoi pho no bai khe nang thanng nai. Khe abo ni bo panda bo se sisa bini kau ni kaukma khe tre chung buskang kaham khe silai choung na, tini le trailer sisa nrao no khnari sao se. Khe bodei khe ye samung tang wo khe taoh wo present no chung nai ye nai sing khe bo kau sanaima phai ou. Asuh so khe ye baithang ni baoh panda wo bkha ri ye samung tang ye phainai se, chung joto si ou. Bini laiphaimo kau rao no chung nai ye nai sing khe, nklau ni kaukma rao no sa sing khe, bung bo keha saoh ni baithang no kha sa ye, kha nang ye, nang khe thui pho ri nai hing ye bahcha ye, slái pathong khosa ye, brao mthoh kha ye fight khe tongnai rao se. Himba arpho tini ni jora wo le naiha sing khe, abo dei khe brao ATTF kha ye tong phuh wo, NLFT kha ye tong phuh wo, TNV abo dei khe onglai ye tong phuh wo rao le, arphuh le, aro zaga wo le ba bungthoh wo le Debbarma bo tong ou, Bru bu tong ou, Jamatia, Koloi pa se mix khe tong ou. Hing khe abo dei khe joto pal khe samung tanglai ye no, hampanda de mai no, tuikhouh maimo de mai no, saoh ni baithang no, saoh ni kongbara no, saoh ni Tiprasa no, tuikhouh de tuikhouh mai no hing ye brao pho fight khe le khe bimo se. Bo se arpho brao ni mthoh rao mai ya ongmo ni baoh panda de ong ha, abo le si ya. Arpho basuh je samung tang ye thanngnai rao brao ni ma pho no successful ongmo tini ni jora wo chung record wo nai ye nuh ya khou. Google research wo nrao jesa pho research khe di, Google dei dei khe nai, kma dei dei khe nai. Mungha pho solution chung srai khe ye nai ye nuh ya khou. Mthoh le gbangma no tangsa ye phai ha. Tao Mizoram ni kau no sa tha sing khe MNF, Mizo National Front rao je samung tangsa ye phaimo. Abo dei khe brao le samung tang pho arpho brao le brao ni ha, brao ni hathái tuikhouh ye la phi ha. Himba chini Tripura wo le chung lai phaimo ni kaukma pho sa tha sing khe bodei blung mthoh rao kma rao bodei baithang bo panda communal ong ye keha bkha wo ging bai ye samung tangsa ye phi ye phai pho no success khe ongmai ya khe ye chung nuhsa ye phai ou. Abo dei khe ong baoh ye boro wo ma samo le bo se bangma TNV Tripura National Volunteer hing ye keha TNV, abo pho keha blung brouh mthoh no. Khe abo ni khuiphi ye ATTF, All Tripura Tribal Force ba Tiger Force, bo bo keha abo ni mthoh no, abo ni khuiphi ye NLFT hing ye National Liberation Front of Tripura hing ye, abo pho terrorist mthoh, terrorist organization no. Khe bodei khe gbangma blung brouh mthoh pho mmung juda juda, juda juda khe ye khalai ye samung pho tangsa phaimo se. Himba arpho chini Tripura ni baoh panda wo, chini Tripura hathái ni baoh panda wo ba chini kongbara ni baoh panda wo mungha pho solution success ongmo nai ye nuh ya. Ba chung nai ye nuhmai ya, khnamai ya pho khe ong ye tong ou. Khe abo ni baoh panda wo chung taoh present no pho nai ye nai sing khe, skang phuh le abo dei ma khaphang, jati ni khaphang, baithang ni khaphang tong ou, chini Sir Ranjit Debbarma thing yo. Himba arpho taoh present no chung nai ye nai sing khe, taoh khe tma nuhphi, taoh khe bethe communal mind, abo pho kongbarai kongbara ni bsing yo. Bru no saphi yag naima, Bru no sning yag naima, Bru Reang, bro ni question kasa ri naima, thesra biyakma biyag naima, bodei ma rao se bung taoh wo borsi kurtham kaja ha, bura se, bura no hingmai ha, bura se ongja ha, borsi kurtham borsi kaha are ong pho, taoh wo se tre saoh ni brouh bai brouh no phehlai ri naima nairuh, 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 nairuh khe ye kau lam samo rao chung nai ye nuh ye tong ou. Khe abo ni baoh panda wo chini Sir Ranjit Debbarma ba, uchih de ATTF wo de pherao phi thanng no samai ya ong ye tong ou bini choungmung rao. Khe abo dei khe ong ye boro keha request khe mchu ou. Dopha ni baoh ye khakhla bu ye samung tangsa ye no phai ha ba. Taoh thoi tui tui ong phuh wo pho kau kaham sa yagmo, maya ong yagmo khe ye samung tangmo mai ha sing khe hamma no ye ma choung ou. Chini Sir Ranjit Debbarma ni sahka wo joto kongbara bai khe ye, joto kongbara ni, joto Tripura bsa, Tripura ha ni bsa rao ni srabo nini sahka wo tong ye mung kaham sa yag ye, keha bai pho naisleh yagmo kroi khe ye tong ye samung tangmo mai ha sing khe, sahka tongnai pho nini khe ye tre srabo rikhrouh wa nung ye ma choungphi ou. Khe bangma bung taoh wo lekha pora, political ni career wo experience bang ruh, tre communal kau sa ruh, abo dei khe mo rao chung nai ye nuh tong ou. Abo ni baoh panda wo nrao le bini sahka wo le tma ye choung, khe ale asuh so hamya pho no samai ya. Khe jepho sa khe sisa saoh ni keha community ni kau no particular wang khe sa sing khe abo dei pho le gingsa ou joto no. Nung pho gingsa nai, ang pho gingsa nai, taoh Debbarma, Debbarma, Gurpai, Gurpai hing ye masuh wo mung the sa ye saphi ka sing khe, obviously Debbarma rao gingsa nai, Gurpai rao gingsa nai, Debbarma community ni brouh je khe pho no gingsa nai. Khe same abo dei, nung Sir Ranjit Debbarma pho, nung pho keha particular community ni kau no masuh tui ye sa sing khe, ba thesra biyakma biya sing khe, chrai chini lasing houhgra je nini video nuhsonai le pah no gingsa nai. Nung le communal mind ye thanng nai, khe abo ni baoh panda wo bodei ma no stop khe ha sing khe betha khe hamma no ye ma choung ou, chung kongbarai kongbara, tre thanghang no nai, tre mkhamchilai nai baoh panda wo, tre samung wo chung haba kamai nai baoh panda wo khe ya. Hing khe asuh tini yo ang kau gbangma sa ni mchu ya, sraha jora nrao bai. Khe ang live streaming phaimo pho no baluh ye sisa late ong ha tini le, abo ni baoh panda wo nrao baha brouh le video naisao mchu ye tong pho no nuhruh ya thu thanngnai rao de pho ongpai tongmai ou, arphuh nrao khnai phuaing rao pho no naimai ou. Khnai phuaing rao pho nrao video naimai nai. Khe bono joto nai ye tongnai ni subscriber bai audience rao, nrao joto taoh wo sisa somoi baluh ye thanngphi pho no, live streaming khemo late khe ye phaiphi pho no nrao ang bai asuh wo brouh bangma loge ri ye pal ri ye naiphi ye tongmo ni bo panda wo nrao joto no khakchang ou. Khe tini ni live streaming le asuh kau bang sa ya mani khe ye basu jora wo no pai ri naima choungnai ha, nrao ni comments rao ma rao pho no ang reply risi ya, khe reply ri nai jora pho no kroi. Khe video pho no asuh ang tini le bang khe ye kau sa ni pho no jora rimai ya ong ye tong ou. Khe somoi sa shortage mi chung tini le boro no kathaoh rigra na. Nrao joto no tre waiha bkha bai khe ye khakchangmo yaphaih ye tini ni live streaming boro no pai ri ha. Chung chih malai phi na tre buskang video, bodei bodei video kta wo chung kauma salai phi na. Khe joto no hor kaham, akhe imang pho kaham.